Llyr, dwi'n gyfrifydd dan hyfforddiant gyda Pritchard a'i gwmni cyfrifwyr yma yn Abergwaun. Maen ni'n cyflogi o ddeiti 20 o bobl, nifer fawr ohonynt yn siarad Gymraeg yn rhugl. Ni'n mewn adeilad mowr ar y brif ffordd yn Abergwaun. Maen ni wedi bod yn adeilad yma ers rhyw 10 mlynedd, a wyn ni yn stryd y well cyn ni. Cawsom yn enwebu am y Gwobr yma oherwydd maen ni wedi cymryd rhan mewn gweithgareddau gyda Menter Iaith megis i brecwast busnes nhw lawr yn Abergwaun yn gynharach eleni, lle roeddwn ni'n siarad am ein gwasanaeth Cymraeg yma. Maen ni'n gelled cyflwyno gwasanaeth llawn Gymraeg i'n cleientau os maen nhw eisiau. Cyfrifon Cymraeg, ffurflenni treth Cymraeg, hyd at pethau fel pensiynau, cyflogau a treth ar werth. Maen ni hefyd yn annog ein cleientau i ddefnyddio gwasanaethau Cymraeg, tir cwmnïau, comisiywn elusennau a cyllid o llothau ein mawrhydi i gwasanaethau ffôn Cymraeg nhw a gwasanaethau cyfathrebu Cymraeg nhw. Mae lot o gleientau wedi dod wrth ni oherwydd ein gwasanaeth Cymraeg cyflawn o bod ni'n rhoi hysbysebion Cymraeg mewn papurau Cymraeg lleol. A pryd chi'n dod i'n swyddfa ni, mae bythodi'n Cymraeg dyn ni ar y drws blaen, yn gweud bod gwasanaeth Cymraeg dyn ni. Pryd chi'n ffono ni, chi'n clywed bore da ar y ffôn. Felly mae ni'n defnyddio'r Gymraeg pob dydd yn y swyddfa, y staff yn siarad â'i gilydd, a yn y gwaith mae ni'n neud i'n cleientau sydd eisiau gwasanaeth Cymraeg. Mae ni'n falch iawn ein bod wedi cael ein enwebu gan Menter Iaith fel cydnabyddiaeth am y gwaith mae ni'n neud i'r Gymraeg ym myd cyfrifiaeth yn gorllewin Cymru ac i hyrwyddo'r Gymraeg yn Abergwaun a gyda busnesau ar y fro. Diolch.